Bwe rituko ria ikomi na gatano na kabere omotienyi omotang'ani omwaka 2025, ekiunga chinsa ikomi ase enchera y'obweng'e, inche Catherine Nyaboga. Ekionga chinsa ikomi togochaka korwa ase eward ya Bogetenga, ebunge ya South Mugirango, ekaunti ya Kisii, abwo ase abamenyi b'ebunge b'eward eyio besokia na koboria omo-MC obo Omosike Mauti kobagachera ensoko eri gokora omochando bw'amache ase orogongo oru. Chandete sana, oroche oro tochandete buna nakina iga nakanyure amache ororo, ase eng'encho oroche oro tabwata emeroberio emeronge, oroche oro rogachirukanorerwa, bono nonye omonto okorosia akabora echi ebinto biarenge oo chitari mbu chiria chikoretera amache abanto bagatagora bakaira. Nigo rore oroche rwa bwari, oroche oro igo rwabeire oo korwa abamama barenge abake, nabo bakabuchire aa na ebisanda, egacha egaika chingaki, ekero omogaka Joel Ochieng aroche amaabera, oyio obegetwe buna omoemusia agwo ritang'ani, ogambete aa, agatobekera ensoko eye. Nkoigwa oroche ndora, nanya kobucha amache, onkoigwa oroche ndora obwari, inche kobori rende obwari ngosinyai. Ritang'ani, ogambete aa, agatobekera ensoko eye. Ekero yabo ekaba korwa mwaka ang'e sabini na ine gocha egochia goika ang'e mwaka tamanini, ensoko eye egasira. Ekero yasira korwa erio, abanto togachaka kobucha inse, agacha ase ayakanora, ekero anora bono togachaka kogenda obware. Twareta omoemusia akora gose naki, bono omoemusia noe twaete gaki, otare gwancha omoemusia otorere amabera. gose bono omonto omong'ao tokoenda korigia totige omoemusi oito togende oyo obotabori, nere gochia noo tokonywa amache. Otare gwancha torore amabe oche otoroserie oroche oro rokorokwa rwa bwari, egere tonywe totige amang'ana abakungu batotamire berire ase eng'encho bakoenda roche atambe. Omoemusi. Chikura, ng'a omwate chikura, nabo oranyore inche timaeti, nabo oranyore inche nachete igoro ntamaeti oyoetwe chikura, ng'a yaya amauti twaete chikura gaki nonya tokamomanyeti. Bono rende gaki o. Na omodaerekta bw'eafisi ya Bomas of Kenya, omosubati Purity Kirera, nigo esokire na koboria abarai korwa Gusii gokorera omogusii amagenderero. Purity Mura Kirera, Director Bomas of Kenya and a leader from Kisii County. Ntwarora chibesa chiairanire Nairobi. echigwenerete gokora amagenderero Kisii County. Over 3 billion chiairanire gochia Nairobi totarochi kende gionsi kegendererete in Kisii, onye chinyagitari chiaito bado nchibwati amariogo, chisukuru chiaito they are in very bad condition, buna bono esukuru eye ya Bomokora in Bonchari, as a leader okorigia chikura in 2027 as a member of parliament Bonchari constituency. Egento eki negento ekebe. Gaki chibesa echi chikoirana gochia Nairobi, tiga chigende chirosie esukuru eria ya ECD, abana baito banyore environment engiya ase bagosoma. Amatemu nasoka, abana baito mbakora buya, ntwatwara a good number yagenda ya join euniversity, na abande mbaba mbanyoreti mbabe mbabeti mbaqualified gosoa euniversity. Abana buna abwo ntaete koba encourage gaki chisukuru nchiroo chicourses nchiroo in our TVET institution mogende identify ecourse orakore erache kogokonya. Chicourse chia amagoko nachi nowadays chire chingiya otanyoreti egasi ya ofisi egasi yao ya amagoko nere eragokonye. So ngosaba gaki. Abana baito nkoba encourage mogende chisukuru, you are the future of our constituency so that in the near future totware abanto bagokora chigasi chiabo buya. Naende ng'irane ase ecounty, gaki leadership ya Kisii county you are letting us down. Onye egasi yaba. Na abamenyi ba Kamukunzi Manga, egotoka ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira, eyio boigo ere ase orobebe rwa bo ekaunti ya Bomet na eria ya Nyamira nigo besokire na koboria omogavana bw'ekaunti ya Nyamira omosike Amos Nyaribo na oria bw'ekaunti ya Bomet omosike Hillary Parichok kobaroseria chipara chire ase ensemo eyio. Sabulosi ya gelegele kama sai tukitaka kuuza kama mboga tunauza kama Wakisii tunauzia wanaenda hii side. Hii barabara haiwezi pita iende Bomet. Barabara ni mbaya sana. Kila kitu bana tumeteseka hata kila hata. Hii mpaka bwana tuko na mheshimiwa hapa hivi, mheshimiwa mheshimiwa Deputy Governor bwana yenye ako hapa anapita na gari na yeye apiti njia. Siku moja tunachimba hii barabara apite njia yake. Tuone kama anafika pale anaenda. Anapita anapita hapa Manga anaenda Kijauri alafu anaenda Bomet. Sasa naomba gavana wa Nyamira atuongelezee huyu gavana wetu. Hata hiyo kitu tunaomba tu gavana wa Nyamira. Wanaanguka kila siku. Juzi nilianguka na watoto wa shule na mimi. Mimi siwezi danganya. Barabara ni mbaya. Naomba tu huyu deputy governor tuambie hata Mungu ambariki. Amsaidie hata aote kutengeneza barabara. Hizi barabara zetu enyewe hata hii ingetengenezwa mpaka Kelegele Girls ingetengenezwa vizuri. Alafu ya hii yenye inaenda kwa deputy governor Bomet County, na hii barabara ya kwenda hapa wana Na omokonyi b'omorai bw'ensi ya Kenya omosike Profesa Kithure Kindiki nigaenekeria abakenya buna nsemo teiyo erachi kwenerigwa ase amagendero. Omosike Kindiki niga yakwana yaiga ase egeikaro ekemo ase omochi oyo Karen ime ekaunti ya Nairobi na abarai amo na abanto korwa ekaunti ya Embu. Stones and people, Embu people, children of Embu, throwing stones to destroy shops of people who have built their investments and are employing a few of our youths and bringing down businesses. I've never seen anything like that all the years that I've passed through Embu town. Unless you want us to continue that way, I plead with us, we stop that behavior. The people who are trying to distract what we are trying to do for Embu and for our region and for the country will also have an opportunity to explain what they did when they had their opportunity. Ama? It's fair game, isn't it? Yeah. Especially those who are given opportunity also. For a year, for 2 years. So, nikisema yangu ya miaka mbili na useme yako ya miaka mbili. Mwaka moja, like that, like that. Because the work is a lot. Si ndio? Ndio to visit every village and solve all these problems. We have to be all over. And that is one county, and we want to replicate the same in 47 counties. So we have a lot of work. I am not worried about how serious the development agenda is. I am worried at how far we will push forward that development agenda from where it is now. Nabo igo imambia rituko ria rero niga abawaziri batatu abachora baunenge wa rituko ria Moisonde bosi bw'ebunge batianiwa ase enyomba y'oborai ya State House bosi bw'omorai bwensi. Abawaziri abo batatu Mutahi Kagwe orachi gotenenera ewizara eri y'oboremi, Kabogo oyo orachi gotenenera ICT and Digital Economy, nabo igo Lee Kinyanjui niga arachi gotenenera ewizara y'obonchoreria. The functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. Lee Mayani Kinyanjui, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties, and committed to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as Cabinet Secretary, that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. I, William Kabogo Gitau, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well be true, truly serve the people of the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in discharge of my duties and committed to my secretary to my secrecy except as may be required for the due discharge of my duties as cabinet secretary that I will perform the functions of my office consciously and to the best of my ability so help me God. Na omorai bwense oyoikerana ase omora ase omoyega oywo bogotiania abawaziri abwo abachore, niga ababore na niga ababore abawaziri abwo abachore bache goikerania amaganio ya abakenya. Without exception, all three of the new cabinet secretaries have extensive and diverse experience in both executive and legislative facets of our public service. For this reason, I am confident in the skills and capabilities that they bring to their new roles. In addition to Honorable Kinyanjui's tenure as Assistant Minister, both he and Honorable Kabogo have served as Chief Executives of devolved governments. Honorable Kagwe, on the other hand, served in the Senate and was a cabinet member in two previous administrations. Both Honorable Kagwe and Honorable Kinyanjui have also chaired the boards of strategic national parastatals. Mwanche omoregereria goikera kabono ngochi goikeria omweri bwa ekionga chinsa ikomi rituko eria ijuma ase enchera ya obweng'e, aywo amo nayande amange nochi koyanyora ase ekionga oboikeranu, chinsa ibere na echinsa inye chia obotuko bwa rero, na oyominto Clinton Ondigi. Inche Catherine Nyaboga, Wilson Makori nero inge korwa ase ensemo eria ya ebimanyererio, nabo iga Abigail Nyanchama, nero enekia chibicha na amariogi ngoikera chire ase enchera ya oboikeranu.